Mo bann ser konpatriot, bonswar. Azordi, 1 zanvie, mo ena le gran plezir pou prezant mo meyer ve pou lane 2023 a tout lapopilasion. Nou o komansman enn lane bien pozitif. Ena plizier rezon ki fer ki nou kapav bien optimis pou sa lane ki pe koumanse la. Apre 3 an de defi, ki nou tou konn bann rezon, azordi nou trouv nou pei pe respire e popilasion de pli an pli soulaze e motive. Avek nou rezilians, nou finn reziste a boukou sekous ki finn afekte lemond antie. Sa lane la, nou pe repran sime prosperite e kontign devlopman. Ankor enn fwa, nou tou finn trouve ki manier kan nou inir nou lafors, nou kapav ansam travers bann kriz e sorti ankor pli for. Se zefor e devouman de tou sitwayin ki finn permet nou pei terminn lane 2022 lor enn bonn not bien ankourazan. Azordi, nou kapav trouv sa feel good factor partou dan Moris. Bizin dir ki lane 2022 pa finn fasil ditou e nou finn fer fas a boukou defi e difikilte. Mo bien konsian ki bann ogmantasion pri finn ena enn linpak lor boukou fami lane dernier. Sa bann ogmantasion la finn arive dan enn kontex de kriz internasional. E plizier fakter ki pa finn dan nou kontrol responsab de sa sitiasion la. Me gouvernman finn soutenir bann travayer atraver plizier mezir. Dan dernie bidze, nou finn donn enn allowance de 1000 roupi a tou travayer ki tous mwins ki 50 000 roupi e 2000 roupi pou lemwa de desam. La, apartir de sa mwa la, pou ena osi enn konpansasion salaryal de 1000 roupi ki pou peye a tou bann salarie. Malgre bann difikilte ekonomik, nou finn ogmant sibvansion lor gaz, lafarinn, diri e delwil e dile STC pou mintenir zot pri. Moris pe osi konfronte a enn long period de sesres e se 6em desam pli sek de nou listwar. Mo ti a kontan fer enn lapel pou ki nou tou solider e nou tou ekonomiz delo dan sa moman difisil la. Malgre sa, mo finn dir ki mo optimis pou 2023. Kifer? Parski nou lekonomi so krwasans finn bien ameliore. Li finn sorti 3,7% an 2021 pou li depas 7% sa lane ki fek fini la. Nou pe trouve ki kantite touris pe vini. Sa finn non selman permet bann lotel repran, me osi tou bann ti biznes e operater ki dan tourism. E la, mo ti a kontan felisit zot pou zot perseverans. E mo pans sirtou a bann artis, beach hawkers, taxi, marsan frwi, restoran e bann artizan lokal. Enn lot sign bien ankourazan, se ki bann investiser pe regagn konfians e bann sekter kouma ICT, servis finansie, seafood e bann lindistri ape repran. An se ki konsern lagrikiltir, bann ti planter finn fer fas plizier defi e gouvernman finn soutenir zot kot kapav. Mo felisit zot pou zot kouraz e zot pasians. Finn osi ena boukou realizasion lane dernier e mo pou sit detrwa ladan. Konstriksion e modernizasion bann infrastriktir piblik partou dan lil. Dan ledikasion, reform ki ti koumanse an 2017, li pe montre so rezilta. Metro pe sanz lavi boukou Morisienn e Morisien. Nou finn fer boukou zefor pou protez nou lanvironnman, mem si nou konsian ki res ankor boukou pou fer. Dan domenn law and order, zot konn mo langazman personel pou demantel bann mafia, ki li dan ladrog ou lezot kiksoz ki pe afekte boukou fami. Zot kapav kont lor mwa. E mo pa pou rekile, malgre tou bann menas, presion e difikilte. Mo bizin dir ki mo pa ti pou kapav fer li san sipor ek koudme de tou bann sitwayin morisien ki anvi ki nou zanfan grandi dan enn pei kot li fer bon viv. Kouma mo ti dir, ena enn lot fleo ki trakas mwa e mo pe swiv personelman. Se dosie violans domestik kont bann madam e bann tifi. Parmi bann lezot realizasion gouvernman, nou bizin mansionn devlopman dan lasante e relans de bann petit e mwayenn antrepriz. E lor plan internasional, bann dernie devlopman lor dosie Chagos bien ankourazan. Negosiasion inn koumanse ant Moris e Langleter, e nou bizin fier ki plizier fwa sa lane la, Moris finn briye dan bann rapor internasional. An septam 2022, Fraser Institute inn klas Moris parmi bann 10 premie pei dan lemond e premie dan Lafrik sibsaharienn lor liberte ekonomik. Labank Mondial, dan kategori Women, Business and Law Index 2022, plas Moris premie lor 53 pei an Afrik. Dan Global Innovation Index 2022, Moris finn res premie an Afrik e finn progrese par set plas o nivo mondial an term inovasion. Lape e larmoni sosial, se enn lot fakter desizif pou nou pei. Institute for Economics and Peace finn klas Moris a la 28em pozision lor 163 pei dan enn tablo de lindis mondial de lape. Donk, tousala demontre ki nou, Morisien, nou finn konn fer nou diversite e nou diferans vinn enn lafors. Sa kalite rezilta la, li pa arive par azar. Se parski finn ena bann bon desizion kan ti bizin, e se osi gras a travay dir de enn lekip soude dan gouvernman. Nou pa ti pou reisi san sipor lapopilasion, sekter prive e sosiete sivil. E mo ti a kontan exprim mo rekonesans a zot tou. Morisienn, Morisien, an 2019, popilasion ti fer konfians a nou lekip pou gouverne pandan 5 an. Azordi, mo redir li, nou pa pou trair zot konfians. E mwa e mo gouvernman, nou pou konplet nou manda. Nou pou respekte nou bann langazman, ki, biensir, finn fer de manier responsab, san vann rev a lapopilasion. Ser Morisienn e Morisien, tou lapopilasion finn boulverse par sa aksidan trazik ki finn arive merkredi dernie dan Beau Plan. Permet mwa prezant mo sinpati a lafami e a bann pros de sa kat viktim la. Nou lapriyer e panse al ver bann pros de tou bann viktim daksidan de larout ki finn ena an 2022. E nou bizin angaz nou pou ki zame ankor bann fami bizin pas par bann moman osi trazik. Li nou responsabilite asir nou sekirite, me osi sekirite nou bann prosin ki servi larout parey kouma nou. Mo invit zot tou, pran enn rezolision pou ki nou bes nomb daksidan dan nou pei e ramenn le nomb de viktim a zero. Mo bann ser konpatriot, les mo termine par dir ki sa ki pli inportan dan nou lavi, se enn bonn sante e enn lantouraz pezib. Dan sa bann moman de fet la, mo ena enn panse spesial pou nou bann ser e frer ki viv tousel e ki viv dan lasoufrans e dan lapenn. Mo madam Kobita e mo bann zanfan zwenn zot a mwa pou swet sak sitwayin dan Moris, Rodrig, Agalega, Sin Brandon e osi bann konpatriot ki aletranze enn bonn ane 2023. Nou prezant zot tou nou ve de boner, de sante, de pe e de prosperite. Viv la Repiblik de Moris.